Sini masuk. Iya. Lu apa nggak ngaji kemarin? Lah ngaji. Oh iya ya. Lu kali ah yang datang terlambat. Lebagen. Mengapa lu datangnya terlambat? Anu gua disuruh emak gua beli gas. Beli gas lama emen. Lapan sama masangnya gua. Ilok lu terlambat apa setengah jam. Lah gua panan sekali nyuci baju sama celana. Terus memisahkan antara debu sama ubin. Lah maksudnya apa itu memisahkan antara debu dengan ubin? Lah nyapu gua nyapu. Lah bener itu lu semua yang ngerjain. Lah kagak, emak gua itu mah gua mau main HP. Lalu jadi ketinggalan pelajaran. Emang pelajaran apa kemarin? Rukun Islam. Rukun Islam memang ada berapa? Lah lima. Terus lo Ti, belajar apa kemarin? Lah sama rukun Islam. Lah kalau lu Jarot, Lah sama siput rukun Islam. lah gua dong ini yang ketinggalan. Lah yang pelajaran kemarin yang lu tangkep apaan? Lah gua mah datangnya terlambat, jadi semua pelajaran ketinggalan. Yang gua tangkap cuma ambil baiknya, buang buruknya. Emang kagak danta lu mah siput. Udah ah, gua mau pulang dulu. Ya ampun, ini sendal pada buruk-buruk banget. Oh iya, apa kata Pak Ustadz? Ambil yang baik, buang yang buruk. Gua harus bantu temen gua nih supaya dia dapat pahala. Wah, ini buruk, ini buruk. Ini buruk. Ini buruk. Wah, ini sendal gua doang yang baik. Lu habis ngebuang apa sih, Pak? Gua habis buang keburukan. Udah, ah, gua mau ke rumah Jara. Jara. Ayolah sini. Iya. Apa Wala? Main yuk. Main apaan? Main apa kek? Tak umpet kek? Lu mau, Mei? Lah ayo, gua mah. Gua nggak ditanya, Jar. Lalu emang pengen ditanya? Iyalah. Ya udah, lu mau nggak Ti main tak umpet? Lah, gas. Udah yuk, kalau udah pada mau semua mah. Lah, sendal gua mana? Lalu emang tadi naruh sendalnya di mana? Lah di sini. Oh iya, tadi Sipa bawa sendal banyak banget. Emang tadi Sipa habis dari sini? Iya, habis dari sini. Emang apa? Oh, berarti sendal lu tadi yang dibawa Sipa. Lah dikemanain sendal gua? No, dibuang kebun. Lah di kebun. Dannya ambilnya. Lu tahu tempatnya lah? Tahu gua, ada yuk ikutin gua. Nah, sendal lu no. Lu kagak gede Sipa. Ih. Ih. Sendal gua kotor dah. Ayo tuh main tak umpet. Lah, kemana sendal gua ya? Sipa no. Sipa. Oh, ada sendal kan nih, ambil aja buat lu. Lah, sendal gue itu ya? Apaan orang gua baru nemu? Udah ini sendal gua ah sini. Ya elah, baru gue punya sendal. Action. Apa sih? Action. Lah, gimana? Lah, maksudnya apaan itu? Lah, maksudnya apaan itu? Antara memisahkan debu Eh, udah, dengan yuk, ubin. diam. Action. Lah, maksudnya apa itu? Memisahkan debu antara ubin. Antara ubin. Salah. Antara debu dan Lah, maksudnya apa itu? Memisahkan antara debu dengan ubin. Ya. Antara ubin. Lah, maksudnya Ayo, apa dulu, dulu, itu? dulu. Lah, maksudnya apa itu? Memisahkan debu antara Dan Lah, maksudnya apa itu? Memisahkan antara debu dengan ubin. Lah, maksudnya apa itu? Memisahkan antara debu dengan ubin. Nah, ayo. Ayo. Action. Lah, sama si bos rukun Islam. Ah, Memet telat. Ayo. Lah, uti, uti, Lagi, lagi ya. uti. Iya, uti, uti. Lah, sama si pun rukun Islam. Iya, gitu. Action.